Lerm. Nous érem trobats fazio 2 annados. Ero estat un vertadier encantament e mai una revelació. L'encontre a l'enco d'un món de nou e d'una dimensió nouvelle. Mai que mai, era acostumada a m'escapar tot cop per arrapar quelque muntanya, rompus al pes de la neu, lo freig, lo glaç, lo bufa curt, l'aire plus rar, plus clar també, e que te bot el cap ebri en te sara l'ocel. Un jorn praco m'aio atrapat de man arribara las grolos din d'autres immensitats, plus planieiros e plus caudos que me cresioi. Mas cresioi pas praco, a aquel temps, de man atrapa aquello febre que jo e encaro me demoro clavelado al cors. Trobi que és un estrach que presento mai que mai lo sens prigu del libre, que és un libre que és un raconte de viatges, mas trobi que mai d'aco és un raconte de vidos, mai que d'un viatge vertadier. E trobi que aquest passatge mai enre és un capítol entier. Présente une conception, une vision que cadun pot viure et expérience din sa vida. Lo legeire va viatjar din lo Maghreb, din lo Sahara. Mas mai que mai va viatjar din sa memòria e dins su viscut, sus viatges personals. Es mai, lo cal mai legi en pensant a ser que en pensant fin final o a l'autu e vertadierament su que és contat és important, mais és pas lo sens prigu. És trop ric per ne dire pas que quelques mots. Lo cal vertadierament legi per comprendre aquesta sensació són des capítols pla curtets que reprenen totes un sentiment, une étape de la vida et és aco la riquesa d'aco. Alors és un ouvrage, un llibre que és vertadierament prigu din lo sens on hi ha una recerca vertadierament literària, mas són pas de mots avec una definició precisa e tot aco hi ha pas, és pas tècnic, és vertadierament de sentiments, d'emocions e és aco que me pertoca din Nomados.